program mo ni. Tamil ka, Sikang ka, mo ka, councillor di ko, hola ko support na ko na kanai ase. Councillor ase. Aru councillor, screening kore permission di, mohan support atu ko permission na ase. Itu ni, mohan ka, seta tamil ka, na kan ko mo tamil ko, itu speed na ko, speed na ase, bhal cholai di. Aru, yate mohan project ko laga ani aha joa na koribi. Mohan ka total mohan ka education officer sir ko sir, project ko laga osor te government naam te ahibo na. Naam tu mane se piche ahibo. Aru sob manu ke request kori ase, next mohan screening tu shuru hobo. Apni khan apni khan mobile flight mode te rakhi dibo na janai di ase. Etia kiman manu ahi ase? Piche para ahibo, aru apni khan jaga ekta ase. Council office ase, apni khan kiman ase, office screening rakhi ase koile janai di ase de. Jaga jaga apni khan olop preparation kuribo. Ei office bi jai kena apni khan sabo paribo koile janai di ase. Etia moi para apni khan dorwaja te bon kuribo aru aha piche.